Así como la ven, ha amanecido hoy la capital de Estados Unidos, toda teñida de blanco, y frente a la Casa Blanca tan solo policías y algunos turistas valientes que se han atrevido a venir hasta aquí a hacer unas fotos, a pesar de este desplome de las temperaturas que ha provocado que una vez más decenas de edificios oficiales mantengan sus puertas cerradas, y también escuelas y miles de vuelos han sido cancelados por esta tormenta de nieve que atraviesa de nuevo la costa este del país.